Lam Shubijotono, Swrangchati Naitongnai Lukurogno, Ang Tabuk Fai Shopaja Robindra Shatabarshiki Bobono, Noro Ani Unkulogno Winamani Tonguna, Robindra Shatabarshiki Tokotoman Tinyanka 19 January, Kokborok Kogno Gosiwi Nahamani Shal, Tinini Shalo, Juda Rungnoki, Ring Sringnai Rogno, Tii Reli Klaizago, Tabuk Robindra Shatabarshiki Boboni Shimi Chengnai Reli, or Relio Tamke Klaizagnai, they Korobusu Ring Sringnai Roktong, they or Reli Tinise Klaijakmani. Kokborok Kogno Gosiwi Nahamani Shaloti je Klaijakmani Relinoti jeng oro je tongnai ojama rok baibo tei loa jinai mothani adog rok baibo haino kok salayano Norok nugino mani tonghana ani oro ani gano khoroksa ogra tongmani bobai jeng kok salayano tini je Kokborok sal Manmani Gosiwi Nahamani Shal or Shaloti jeng bobai thaithaini kok salayno Salao puinano lamsugo Swrangchati tini je panda Klaijakmani reli Klaijakmani abonoti kisa sagade Galaiga hambai kwai gaham jotono tini jeng 19 January jotono saimane tini Kokborok sal to Kokborok salotoi singoro kosam kesak reli khainani nai dong bibino colorful khe ekdom gaoronigo jara bo phainai bibino school theke phainai college theke phainai তো ইনকে টিএসএ টিসি থেকে শুরু খাই যতন ফাইনাই তো আর যারা স্কুল নি যারা ফাইনাই রাও তাকলাই বেশি স্কুল ফাইকা মোটামুটি 52টা স্কুল মতো যারা আগরতলা নি সারান্দই তো যারা তংনাই 52টা স্কুল থেকে পার্টিসিপেট খাইনাই এবং তাকলাই তো 2500 মানে 2500 স্টুডেন্ট জমা খাইকা প্লাস বনি লগে যারা অফিশিয়াল বা যারা আদার্স তংনাই বড় মিলি মোটামুটি जों 4000 মতো একটা এক্সপেক্টেড বা আশা খাই আর মানে রেলিও যোগ খাই নাই তা স্যার অরেলি বসে জরা থানাই ওরেলি থানাই অরন জিগে টিআরটিসি চমলিঙ্গই বিজয় কুমার চমলিঙ্গই তাকলাগে एक्चुअली रोड किसा का काजा खा বতেকে আরামে আব চমনি থেকে ফাই অরনিয়া হাই উত্তর গেট নি কাছাকাছি থেকে আর এসবিআই তংমানি বতেকে ফাই অরনি সংহাই আর পাই ফাই ফিরাইতা Sarnin sinimo angke Anando Jamatia ani bumung ang director Kokborok and other minorities languages hambai sir hambai thank you don phai yam rok sai ta ingke je Kokborok kokno je palai jakmani agi bo palai jaka ta bo palai jaka ingke koijon borok le sabo pore nai thokto 1979 19 January o Salmario Haphang by Gosiwi Najakmani Kokborok Kogno o Salno Ruk Sawino 19 January Salmario Bishiburum no Palaijago Kokborok Kogno Gosiwi Nahamani Sal Atom Khazani Bishingtui Juda Juda Rung Nokni Rung Sringnai Rokno Kurum Kuthumui Kechak Kormo Rignai Risha Kandiwi Reli eba Timbotok Paijago Kami ansai di prasa acara Klaijakmani haikeno bobagral or rajakor agolio boino palai jago khatun khajani bisingtei Kokborok Kogno Haphang by Gosiwi Nahamani Salo khajawi tini 19 January tini ni salabo hainu hai nugjak phiroka Kokborok Kogno Haphang by Gosiwi Nahamani Salo khatun khajani bisingtei palai laimani Robindra Shatabarshiki Boboni Shimi reli Klaijaknai kechak kormo rignai risha kanriwi koto rung nokni rung sringai rokno logio tiyai abo baksho oro je lua jinai motha tei oro je kotor pusuk kotor adong rok bebo जों kok salayane norok nai kendi Swrangchati tini to Kokborok salhani palai jago abno tei tam sanai 47 tomo जों Kokborok sal palayo ini sini Kokborok ni sal जों 47 years ni age जों Kokborok salno manmani जों Kokborok security manmani o salo जों palayo protek bosorane जों palayo जों o bosor o sini Kokborok no te boskamo kujubati sana bagi जों sini student dongna जों tiyo besok rok borok bang khana tabo bangkha onek no sini school no hakena ang prai 87 dongna school Bijay Kumar Girls High Secondary School tini jere le Klaijakna ama bosu jara thang sogoino जों to pura taun yang ti guri lainai tulsi bati ke ayang pati ke romdo ko bati ke yang ti ke guri phailai nai जों tabo jono je nai donai logrong tam kok kasanai
Ang kokasara sini kokborok salna tem kucuga sengti sana musuwa sengtem di sana ni bane joto lukurok phaibe tem joto nu jungre tem sing borok sini ya kokborok sani sini ya sini unis ta juna jati joto ni salainya nangnai tai sing buni da phane borok no botak lani bosra uskul ni ustu ten nongna tiklai ka joto no sing buni da phane joto borok no sing tiklai ka tak lagi bosra Baining sini mong ani jomna de berma pol science physics hambai তিনি যে kokborok salno Haphang bai Gosiwi na Najakmani salhani kokborok salhani palai jago তিনি 19 January তিনি no salo jere liklai jaka aboni ti kisa sare belai belai hambai তিনি only তিনি simia bisi burung no sung obai ke himbo to himlai tongo dai obo hai himbo to himmani ani wansung mau angkang kai to khakti ki to kaham no kini batai khakti ki angkang kai kokborok ni jese develop na ni tongo o develop sini thani wo hai sakpaye ba engya hene ni mano abo ko sini thani nai nai kan kai kebang ma kokborok ni bosa bo hindi eba je sebuk ni bo hindi eba tai bo ku bang ma pilot sung tabu ko bui me baksa khlai bus kang ngai thangai manya to কিন্তু অবো হাই খাই সিমি সং সিনি বরং রং শুধু 19 জানুয়ারি ফাইকা হাঙ্কাই সং হিমবই আকয় সং 19 জানুয়ারি ফাই খাং কাং কাং খাই ন ফাই খাং কাং কাং খাই সং জাগলাক কিন্তু বা অবো হিমানি খাকতিকে কাহাম না তাম ning কাং খাই সং চেরে গব ন এবা সিনি বসং নি যে সিকলা সিকলি তাই চেরে কনাই টং না রং সং কোনগই বানো যে সিনি হক বরং লাই বুমাউ অবো হাই সালসা জরা সব পাইকা যে সং হক bborok ni bagai theri mani bisingtei Haphang bai Gosiwi na har jagai sung o salno Haphang bai Gosiwi na har jagai salno sung bisi burung no sung mujuk lai sung kim lai obono palai lai tong lai uni sung kulugui man mani obono sim khani belai kelai yo tong thok mungka Gatabok to baksa borok phaina musui bo phaimaya hasal tongnai rok borok participate khaina musui borok khlaima borok no latam sanai Naji sung to kebang ma amsai roko tong nai borok rok hasang amsai tong nai sung basically ti prasa rok sung hasai ap lai no tong kintu ba tau no phai no khalanya ni nang nai obo hai kuno kok korei ani wan suk ma wo aboni bagai nang joto borok no koi nei je kaisa jaga wo khoroksi ba khorok dok khorok sini eba khorok bapa nangtun borok kaisa jaga wo kuthum laiei kuno kok kokborok nó si giặc mani salno pi kuno kaisa pano kok salai mano eba kami kaisa ne borok panong thun kami keri ke thamne borok panong thun pal khlai borok kutum lai a jaga sini kami am se pano tabuk sinai nyuk nai kaisa gusu tongo kokborok no pi kebang na sijak tongo o sijak no borok poriwi pano nai pano je kokborok bahai khlai asek lama kolok ba himbri thaika tabuk jorati obor ne kokborok no sasawi borok o tini salno muito khlai eba Haphang bai Gosiwi pano o salno tini muito khlai borok sini kami am se borok borok no sung o ko khnari manuta hambai sama jarari mambagai lamsoko ya tong ya tong bai no rok je tini reli khlaimani boron simi cheng khanong ne reli ini reling ke ngerbo ban sini inge busuk jar thanai orang sini yang hai ke advisor ke bere pamati khayang bedar patati gori phaifeni inge no rok ni jeng nugui no tongo borok kebang ma saklai hole anja busuk rok banga no ro tabuk borok abo rate je kang pen mane je phaida gram ta pasa jon korang Doro boro ni bo school ni por nai rok to anggar ke Bijay Kumar tu subuti galbot jeng kai sesi biha inge tini jere liklai jak mani ore liklai mungni bising lukurung tam kok kesana musong ang lukurana kesana musuh sini kokborok salong kha sini bagi sa sini bagi je dara tongai sini para bising pak tongtong gata tahun tongtong borong to tanu koina musuh sini kokborok sal chen palai jang boro ora buga palai thaina ba jengkani kokborok salna sele tongka palai na ne phaina ne sele tongka inge ke sini kokborok sal tomai tomai abe ang to lukurana kesana musuh je dara tongai ro kono khai je khai semjati pai bokabang kha agam bosor bahami khorana baining sini mung Wngkha Maharani Hirawati Borok Society Ustani
Second Hamba no po college ni kaya. Wngkha Women's College ni. Already koden chung mani. Oi college har soita hayo phai mani ta. Tini je Kokborok ko Gosiwi na hamani salaba Kokborok salni palai jago. Abno ti already je khlai jamani bosu jor thang soi no. Abo jeng really bosu jor tu sogina ta tap su jor ti sai maya kho hinge jeng oro to bo gathering dong lai kha tap su jor atei hinge nuk nai ta aste aste. Oro bosu jor ti borok bang khana. Bang khana bosu aba idea khlai mali ang bo bang bosu bang no. Kita buk je nai tong nai lugor mang tab ko kesana musu. Ang ke abo no kesana musu nai je jeng tini Kokborok sal chini mani ko 1979 19 January bo Gosina jakha hinge jeng tini je oro biswa baisa jeng Kokborok sal no palayo hinge ke ang je to tam su jor ti oro really phaya rong no bo koina musu nai borok buskan ni salo 2020 6 ko pano phai borok oro Kokborok sal no palanya bagai ang ko nai hinge chini abo bo saro baisa chini mani ko nusang obviously palanya nang ta ka sun sana musu Nini bumu ani bumu hinge meher de bruma hamba. No boy school ni khai kya. girls boarding besa hirapoti husang khoi Phungni koden smang khomani. satan theke Inge tabuk je no really khlai mani amo bosu jor thang chogi nai. ama umakantan dora Tini to Kokborok kokno Haphang bai Gosiwi na hamani sal ninge abono tiye jeng nugui manu je joto reng nok ni reng srengnai rok phaija kurum kothumai rignai risa kanai kesa kormake phaija abono tui nang logorong tam sanai onek nai thotok nuka inge tabuk je no nai tong nai borong no nang tam kok kesan nai nang na bosotan phai bai dini ko nin sinimo I see the burma kara why hamba